Abangamixwayo bahlamba once a month. Andibazi na wena ufika kwezo ndawo kukhona isimel nje si-different sakhona. Seswanvila, ndiyazi right. Yoma isivuselelo xa ndiphakathi naphakathi ndishumayela, ndigityiselwe ngumntwana ngenqili, then ndimbeke izandla, ndiqhube i-deliverance, ahlale phantsi, ndiphinde again ngolwesibini aphethe kolu suku lwesibini. Wena azukiswe, utsho kubani igama lam? Ndingusanezo, ndifanele mntu mnabo. Athi lo mntwana, wena njandini azukiswe, uazukiswe yi-first born yam. At that time mpostoli wayesandokufika emhlabeni, inoba wayenenyanga eyi-1 na some days. Hey, in fact I don't think that wayesenenkaba, ya, wayesenenkaba kakuba ndicinga kakuhle, because ndasuka eHartbeespoort, endisuka mbeleka, ndapheka straight emvuselelweni, ndahlala nenkosikazi. Inkosikazi yavutha, ndandike ndimrhole phantsi kwezitulo umntwana, ndiyeke kwaloo mayike, ndiyibeke phantsi, ayiboni nobuphi, igijima intente, fe ndimtsale phaa. Athi lo, wena bani? Hayi, inkomo ingenzela ikhwili imposto le nto. Ndiyaqonza, ndambuza, "Why you say I am azukiswe?" Athi i-reason yoba sithi uazukiswe is because igama lakhe asikwazi ukulirekhoda, so xa silibhala liyacima, so sikhangele anything that connect with your bloodline. Why ngathi spiritual conference? Yeah. So siyasakhangela anything that connect with your bloodline, then safumanise uba oyena nto relevant ubani wazukiswe. What is happening emkhathini? Babeka mna, babeka bani? Mna. Babeka mna, but they call the name of. So uwazukiswe is a victim kayihlo. So xa kuthiwa uwazukiswe yinja, they address me, but igama, i-weight yokuthukwa, kuthukwa bani? Okay, I must leave you. IBhayibhile ithi wayinyuka nabo intaba, wayivula ingqiqo, indlela o-blind ngayo. Kanti utye etafileni zikaJezabel, you are not clear. Lena kuthiwa i-apostolic ayo-voice enkulu. When i-apostle is someone who is having a capacity to kanjani futhi umuntu, yeah, umpostoli is someone who on a capacity to take umpostoli akanayo over territories, yeah. into abantu bazawuthini, ngathi bazayifumana, because when you're an apostle, you have a courage to train. That's right. Umpostoli nguye trainayo. I-ability yompostoli, ufuna umama afane naye, ufuna umama afane naye, ufuna udadewethu afane naye. So xa when you are that, you are given an extra oil to help these people. That's right. Then ngale mini They do the grounding work. Andivuke lapha, athi lo mntu apha embonweni yithu ufile. All right. Ndiyaphosisa, sisesembonweni, athi yithi tata uvuma, I see ukufa, ndakuva how kunjani na ukufa, ndakuva pha xa usifa. It's like, yeah, ngiyazibona i-train, yayiva i-sound ye-train xa ihamba. When usifa kwenzeka that moment, bakuphuma umzimba, ezohlukana nenyama, umphefumulo wakho ezohlukana nenyama. I felt that, kodwa for kathathu futhi, kodwa shouted in the name of Jesus. That in the name of Jesus yaqhubeka yenzeka kanti, kodwa aphinda athi shout, shout. Emva koba ndisawute kathathu, yathi i-voice apha embonweni, is because you are too low and you address bigger things than you. Oh, andizame i-problem yokungakwazi ukudilishana le nto usezantsi. He, phaa endlini ndindodwa nepleyiti enkulu phaa ekhaya, beka ini incinci, uyakhawuleza ukuchafachafa, mna ndibetha ngento e-right. So i-hunger yapha endlini ayifani. Angaphinde futhi. Hayi. So Hayi, le ndoda le. kuyingozi uthatha laa pleyiti yam uphakele kuyo uyisikhungu, ngoba uyisikhungu umfaka icephe elinye, obuye emva kwe-2 minutes agijima, athatha i-remote aphi, uphinde umfake one. Xa eyi-5 u-ready, uzawusela ijusi, uhambe uyolala. So awunokwazi umdisela Hayi. kulaa pleyiti. So mna ke ngoku i-problem yam, ndathatha ipleyiti engaphezu. Oh, ndayithini le? It's only spiritual when you eat you become hungry. Kwilizwe likamoya ukutya kukulamba. Kwilizwe lenyama wena usitya uba full. Kodwa spiritual, the more you eat, the more you become hungry. Ndithi kwilizwe likamoya tata, the more you eat uyulamba, but emhlabeni the more you eat uyugcwala. Yho. So xa ndiphapha ndacela igrace uyingcwele ndincede ndivuke anofa ngokuThixo. Seyisithi le nto apha kumsusa sawuyazi le ndlela esizawuxelela ngayo ini wakho wawubona la mavision made angeke nibe nawo uphuma ingathi xa uvuka kule ngathi una-50 years uhambe 50 years le vision andikawabonile. Yingozi ndifuna ungayiboni imibono. Eh? Iphupha alifuni moya. Mandiphinde, iphupha alifuni ntoni? Singadlala ibhola ngoku siphuphe ebusuku sidlala ibhola. Ikhona into ibifuna umoya kureflect into ebesenza nini? Ivision, umohluko wevision. And wena uxabene nathi uba siyamamkeli, abamamkeli imibono yam. Ayomibono le nto yam, ngamaphupha. Hayi. Yamkela imibono yam. Ndiza nemibono yamkela. Siwuva usayibaliswa liphupha eli. Uliphuphe ngoba because you are in jeans. You are a human being. So le nto sifuneka siyithathe siyise ngaphambili. It's just a normal dream. I-difference ye-dream is that i-dream iyaphelela. That's right. I-vision ayipheleli. Uba uwele endleleni kusiza imoto ibaleka, once uzibone kwelaa cala liphupha elo, awutshayiswanga, so igqibile loo nto leyo. But xa iqhawuke usawela ngumbono ifuna i-interpretation. Sisikwenza intloko nguwe abamkeli. Kuthiwa ke vuma. Vuma. Ndandingasoze ndivume. Xa ndiphaphama, indlu yethu wawubona ku-N2 xa ume endlini yethu. Sihlala kule ndlu eyi-one. Ine-bathroom nje endala. Sihlala apho. Yonke into siyenzela kule, is one room. Oh, yaye kube khona ispace endingazi uba kusenziwani lapha. Qha kuthiwe masihlala lapho, umpostoli uhlala lapho, ligade apha. Ndathi ndisame efestileni kule nto ndabona phaa, ndabona iScania. Empostoli, yintoni iScania leyo? Truck ile inkulu ilayisha imoto ngqo, yayilayisha imoto. Ndabona iScania silayisha imoto, kodwa jonga, uyayibona leya inecourage yokulayisha ezinye imoto. Ndathi mna yes. Kwathiwa ke you will die. Ilevel yokungafi funeka ufane nesaScania, because ikhob yakho ithi ithwala ezinye imoto and ibheke ezinye ziyadlula, yazibona. Ndina yes, kodwa ke iimoto azifani uba zendleleni zonke. Mna ndibuza apha because siyacommunicate with my there are three voices ezilapha kuwe. Come on, sir. There is a voice of God. That's right. There is a voice of the devil. And there is a voice of a man. Yeah, your inner voice. Yazi emitshatweni silwa nabantu abaninzi abakrobe ngefestile kungona ubona ngokumyeni wakhe. Ngoba wangena emtshatweni ngevoice of a man. Come on, sir. Ngoba uyangothi naku umyeni wam ubhizi ukrobile. No, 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 no. Come on, sir. The problem ye-voice of a man will always give you the benefit of the doubt. Come on, sir. Andiyazi uba Come on, sir. ngathi niyalwa ngapha ke ndihlala apha kuni kuphela okulwa nabo. I-voice of a man will always give you doubt. Ndiye ndingayi, ndiye ndingayi. You must know it's you othethayo. That's right. That's right. Once ube kule ndiye ndingayi, so vele uyazi uba isendim ke ngoku. That's right. Hlala phantsi ufuna umntu okwi-high rank now. The voice of the devil is making noise. Hap, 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 hap. Ayikuniki chance. That is devil. That's right. And the voice of the Holy Spirit will say, go. I said, go. The devil is a liar. That fool is a liar. I'm going to open your mind. You will blow. You will see things. Uyazi ukuthi mna ndike ndithi ndihamba edolophini ndibone uba tyhini madoda phezu kwale building inyuke ngaka. So each and everyone ohleli kule building u-influence yile nyoka. Yazi umprofethi wakhe wahlala noGehazi entabeni, walala uGehazi ephaphazela esehle enyuka entabeni ebaleka. Wathi umprofethi utheni ungalali? Wathi uGehazi ndingalala kanjani? Kusiziphi? Wathi Thixo mvula amehlo umfana bona. Immediately ebona yathi laa ntwana yadiyalahamba, zange ndawabona mangasakhafuna umlilo. Hey. Ukuze kuvele ukuthi mkhulu ongakuthi kunale sezweni, kwathiwa amehlo endoda. Ikumkani yaseAsariya ithi uIsrael sawudibana kule kona. Xa ifika kule kona, ifika ngekho. Ithi sawudibana kule kona, xa ifika iyabuya ngenye imini iphethe umkhonto, inomsindo, ithi, "Who is a spy phakathi kwethu?" Ithi xa izomhlaba abantu, ithi kuphakama indoda, ithi, "Ungazibulali kumkani, iproblem ayikho kuthi." Phaa kwaIsrael kukho indoda esithi sisekamereni, intle iiwave zendlebe zayo. Yekho loo nto leyo, luvala. Ndithi ke ndifuna ukuya kule nto ethi ivoice, and sungene emtshatweni ungayazi ivoice kaThixo, uyakwenza i-confusion kulo mtshato. Shama nahana sune. Emtshatweni akungenwa ngakhonteyina, kungenwa ngecontent. Ngenze kwecala ngathi bangapha kwendisithela emtshatweni, awungeni ngebeauty. I-right beauty le imva kakuhle. You don't try to make your umzimba wakho ube right, you work your character. Wena ungangena kanjani emtshatweni useneproblem ye-anger? Uhlala ku-one room wedwa, uhlala nabanye wedwa, kodwa uvuke ekuseni ungathina ngamsumzi. The devil can drop i-anger. Ulele wedwa, khange uthethe nanto, uvuke kugcwele i-anger. Usathane uvela adrobe nje i-anger enhliziyo yakho, uvuka sowuthulela. Ah, uthi bafana bazenza ngcono. Yazi hayi unamla ndithi nakuyanqineba. Yes. Kule ngxaki. Drop the anger. Ithi uhlala wedwa, akuyenzekela kulale ndlela espiritual, uhlala wedwa. Drop the uvuke anger. ekuseni ngo-8, mhlawumbe ngo-6, awuphukele entliziyweni, zide ziphume ngomlomo ubana uzama ukhangela uba yintoni indenzela i-anger. Usene-anger wena. Postoli. Wena waphoxwa yiphela yakwaShoprite ngo-2015. Xa kungena kwaShoprite uyabila, xa ungena kwaShoprite amakhwapha ehlamanzi. Uyothini emtshatweni? Ngoba emtshatweni ukuvuke ithule inkosikazi, ewuthulisela every day. Andibuze umama othuthayo. The duty of a woman in marriage is to nurture the room. Ndoda, it is a duty. When umama udla uzama ngandlela zomama kube khona i-comfort. So xa uthukisela izawuzala bani i-comfort? Postoli. Iduty kamama endlini wenzela uba in this room there must be comfort. Athi utata ephuma emsebenzini ngo-5, athi kubekho into ethi endlini ingase ngingathengi nesonka. Ngase ngaphuma ndayibona endlini esonke, ndayiva endlini uba ikho esonke, because intliziyo yakhe ithi qe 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 qe, makhale sofika endlini. Amadoda adlala igazi edolophini kube 2 8, because uthe ngena nje kube kuthukela. The duty of a woman in the room is to nurture, is to bring comfort. That's why xa ungumntu omama usiva uba nange egcwele emlonyeni, bheka eshaweni. Hlabele ingoma. Postoli. Give birth ebantwaneni, abantwana bazawukhula benele atmosphere yakwantaba. Ndibona abantu abana 2 years siyaxa kuye kwizithina siyam indawo thina ufumane mina lo mntana mdala lo angokutya yafika thatha mdala ukwilevel bekufanele uba seyinetsharisiwe, but iproblem apha akho xesha lokunetsharisa, yiwarfare, kuliwa day apha. Abantwana bakhulayo bakhula without a proper teaching, and umntwana immediately above 8 years awusamfundisi, uyamkhowusha. Umntwana ufundiswa from 0 to 8. Immediately sithi 9 years, awusateach apho, you just coach him to uzifundise. Jesus. Ucinga why amagqwirha xa ikhupha umntwana ena-12 years athi ndiwisa imoto or andike ndiyiqhuba i-deliverance enangaphi ena-12 years? Ubuze uba mingaphi imiphefumlo esethatha emhlabeni andika andiyazi. I have millions. I can travel from Tata to Mpumalanga, Mpumalanga to Namibia. Unangaphi? Una-12. So amagqwirha xa ebona umntwana na-1 year akaboni mviko, abona into angayisebenzisa. Wena wazi noba bafunda bani. Sene-enga katata wakho ngekhoyo, umvutele ngempama. Imfazwe katata. Uyazinxibisa xa esikolweni, unxiba isikipa sikaMandela se-8, sibotshwe asibopha apha. Mama kakhathali, uvuka bengekho. Awu, nizandazi kakuhle. Uvuka bengekho esikolweni, qhina isikipa esikhulu esasiphiwe embuthweni, nayo sikhona ebhaskithini, simdaka, masifake esikhwini, sishwabene sinjalo, because akho khapha kuyaliwa, kodwa uphambile kulesini umama. What will teach? Iklawusi tata igrobhokile apha, iklawusi igrobhokile, mpostoli, igrobhokile apha iklawusi, inyukile, ihleli kule ndawo every day. There is no care in this room. Ootitshala benza imisebenzi efana yenziwa nini. Postoli. After 5 years xa itshayiwe uyalila. Ha, ulila ntoni? Ngoba each and every room, xa usindisiwe unesikele. Abantwana badlala, abantwana babagqirha abakho ukhona esikolweni, badibana nebe-witches, and lo wakho ii-witches ibona uba there is a style, umpostile lo. Ha, andinixelele mna ootitshala, anititshi nina, you are there kudlalwe i-chance. Kokhona abantu befuna umsebenzi abawuthola, ingxaki yakuthi bafanele uwuthole ngamandla lo msebenzi, uyabhusta, uyaphangela, kanti awutholanga ngengqondo. There are people who have a wisdom, bahlele emakhaya, baphangele. Uplacile to ukuveza impilo kaKristu. So xa uyititsha, utitsha i-economics. When you teach economics, emlonyeni wakho there must be words athi nowa ireyithiwe, athi ndingayithatha ingxelo njengoba ngakwazi uyixela ekhaya, ndingamthenga umisi nalekhaya, because uva the words ziyamtsala umisi. Uphofu utitsha i-economics qha, kule economics there are words eziphumayo. Kwi-proper house akuvele kuxabulwa nje umntu angene ekamereni, akho nto abanabani. Kwi-proper house kuyiwe sitting room, kuyoviwa uba namhlanje uhlangene nantoni na. Emzini nje wonke umntu une-TV yakhe, uyagezwa, nguvuka ibambe. Yo, uzawuyazi. Uvuka ibambe. Ungacinga fanele apha Christos khona. No, there is no Jesus. My God. The duty of a woman is to nurture. A man is there to lead. That's right. And with leadership awuyiforce. That's right. Go. Nkosi yami, I must leave this. Khona-ke. Leadership awuyiforce. Into abangeke uyiforce ayikho. Yeah, that's why ngiyindoda kule ndlu. Why they cannot feel that you are a man? Apostle. Authority yakho, because a man is authorized Khona-ke. and a man is God. Yo. Why kubethe ngenqili? It's because ayivakali i-authority yakho. Ngitsho even ezikhonzweni umuntu kubekho umuntu ongekhoyo kwi-leadership, kodwa this man is a leader. But angabikho kwi-leadership. Amen. Ufanele uba nguye ofonelwayo. Abantu ke besezibhedlele bayilibala i-leadership, baxelele iingxaki zabo. Oh, mhlawumbi ayikho ke apha eSwaneville. Mandenze kweli cala, kweli cala bakhona abantu. Then when you grow as a man, more than to ukugcina imali ebhankini, work your character. Amen. Because i-wedding is one day, but i-marriage is forever. I-wedding siyilibala, siphuma sesithumele omnye. In fact sikuposta namhlanje, kusasa siposta lo, sikulibele ethuweni, utsho ngelokhwe ye-15 000 engathi hamba umhlaba, siyilibele. Uyawubana usikhumbuza kuyiposta kwistatus zibe zigqithi. Wazi umtshato wam, andiwazi uba wawunjani, aziwukhohlwe tu. Sikhumbuza lo, andazi abawazi wam umtshato, siwulibele. You don't work for one day, you work a character. Wemhlungu. And the character is not a one day. Umpostoli uPaul uthi, "Ndithi ndifuna ukwenza okuhle, kuvele kunjani?" Kodwa uthi, "Njengembethi manqindi ndiyawuxinizelela." Athi ke, work out your own. Khona. Self deliverance. God, i-self deliverance andikubeki izandla. It's you take your mirror, like uthatha imirror uzijonge uba who am I, then you start to deliver yourself. Kwi-self deliverance akho moya, akuwiwa phantsi, akubhukulezwa. You yazi wena unezotho ezimbi wena. Umntu uzithengele isikeyiti sakhe, yho, ebengasasinxibe ngolunye usuku nje. Yho, uziphethe kakubi, asiseside. Ufuna sibethini? Asiseside, asibonanga uba side, kutsho wena. You need a self deliverance because indlela onomona ngayo uyophila kade endweni umona wakho. And i-self deliverance, you don't think mabathi umntu othi uyayazi into enzayicinga after 2 minutes, ucela phambi zandla zakhe. Oh, awuyazi into ozayicinga, isuke ifike ithini, ifike. Izigulo zentliziyo zinjalo, omona. Yazi uba ngoku ngenza uba ndine-pride ngoku ndiphethe le mayikhi, ndimandi ndixele, kungenzeka uba nditwelwalwe yi-pride kwaye izithembu zam zixela uba ndine-pride. Then you cannot wake up, then you say, "I don't have a pride." Indlela one-pride ngayo, andirongo ne-pride yam iseza kwenza bekhona abantu who can help you, but bafike baxakwe yi-pride because you are not humble. You are not simple. You are full of yourself. Phofa una niks. Yo. Noba tata ndingashumayela abantu babhukuleze, if andinanto ngokuthatha umfundisi warhashana engabhukulisi bantu, ndiza kuye because unento indlela utata andikamva utata uvuma, andikaboni nevidiyo yakhe ebhukulisa abantu phantsi, kodwa wo i-wisdom leya i-wisdom nam ndiyazixela ngoyingcwele, I'm not le level ye-wisdom le, akayiboni indoda i-wisdom, not ukuvutha, ukubaleka, ubhabhazela. I-wisdom, indlela how to conduct a house. Ha, my God! And without wisdom you are foolish. That's why uhengeke ezibhedlele qho, awuguli wena xa una-wisdom. IBhayibhile ndibeke phakathi kwakho ukufa nokuphila. Andikho seconference siyamentle andizawufake 2 minutes, sawufake sigoduke. Iproblem yakho, you have a pride. You must swallow the pride. Uyafuna uba sisityebe emhlabeni? Phila njengesicaka. Aya. Everyone will try to help you. Le nto unganayo nesenti, uzixhomile. Ungacinga njengoba ndigiqiza apha tata, ndine-R20 epokothini, wena ubona nje umshumayelo ogiqizayo. And I know myself ngoba nanto immediately ndisehla kule pulpit, ndiyozincama, ndiyozithoba emntwini otheni. Bayalingana aba abafana, bayalingana, benziwe nguNkulunkulu. UThixo benze ngenjongo so that omnye azoxhomekeka komnye. Ibandla alakhiwa zintshumayelo. Kunjalo. Iintshumayelo zezisenza sixhense, siye phezulu, siye phantsi. Alakheki ibandla zintshumayelo. Ibandla lakhiwa ngaba kuthiwa "I will build", lakhiwa zii-builders. Ii-builders zezi go-teacher of the word. Umvangeli ngeke alakhi ibandla. Mfundisi Makasha, sibulela uba ibe yingxubevane so that ngapha bendithethe ecaweni ethile, bendithetha phi ngamna, ndiyangqinela ngelaa nto, ndiyayazi mna nam ungasasasa sendifumana ikholo ugezile kwedini kamna, ndikhona nje laa nto. Ndithi mna uyazi uba natural umprofeti akufanelanga akhe bahle, and abaprofeti akufunekanga bahambe bodwa ngoba abaprofeti bangalahleka xa bebodwa. That's right. Abaprofeti badinga oo-teacher of the word ngoba abaprofeti bayakwazi ukukhonza iveki izwi lingekho, kuthiwa zihamba moya qha. A duty of a prophet is to unmask the devil. That's right. Engekanxibi iimpahla ezinkulu. Yabona thina abaprofethi bethu basindwa ngamalaphu emagxeni. Kodwa zintoni zabo? Zinemisebe. Pressure. Isofa basindwa zizikhafu. Phofu indlela sikayiboni. So the first duty of a prophet, it is to unmask who? The devil. Ukhona wabona iwisha bengumvangeli. Eh? Efuna kahle wathi wena newitch engumvangeli. When you find witch, uyifumana iwitch ingumprofeti or i-intercessor. Because amagqwirha xa ingena ayabazi abantu abadangerous. So xa singena ebandleni ukuze singabhaqwa masizoyamanise nabaprofeti. Sanvia. So you will never uthwale amagqwirha uyazi uyabuya. No, xa lifika liya kuba lifike lingene kubaprofeti because liyayazi uba the first function of a prophet, it is to unmask the devil. Come on. Iman senva uthi uMalaki before the coming of the Messiah. Good apostle, before the coming of Jesus. I will give you a Elijah. Uthi Malaki chapter 4 verse 5. Uthi before uYesu abuye ndizawunika abantu uEliya. Where's uEliya? No. Ni right xa ndithi no. Come on class. Where's uEliya? No. Kanti uyikhona abantu bengaphendula eklasini apha. uEliya zange eze, but into eyenzekayo when you read chapter 1 kaLuka kufika i-angel kuZakhariya ithini? Uzozala abantu? Yeah. Lo mntwana uzohamba ngomoya nangamandla kabani? KaElijah. KaElijah. That's right. Eh? So naturally asifuni John. Sifuna ubuyisa ubani? The mantle of Elijah. Ha, uEliya akazelwanga kwi-Old Testament. Because kwi-Old Testament kudlalwe iChelsea. Jesus. Kwi-Old Testament fundiswa Khashana kuphuswe uFaro sisihogo. Izulu xa kuphuswa uFaro sisihogo lakhangela izulu labamba indoda isalusa iigusha zikaJetro. Lathi izulu thina njengoba niphusha uFaro thina sizawuphusha abantu sizawuphusha uMose. Xa idlula isizini kaMose isihogo sakhangela uba ngubani kani losihogo esingaphusha saphusha uJezebhel. Lakhangela izulu balongamelani noJezebhel. IBhayibhile ivela sesithi there was a man from Tishbite. Andaya suka pha. Akazelwanga uvele eTishbite uphushwe lizulu. So uEliya akazelwanga uEliya akafani. Xa izawufika Eliya waqhwilwa. Yo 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 yo. Yo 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 yo. Yo. Ezulwini waqhwilwa zingqwele. So xa sibuyisa kwi-New Testament uba sibuyise ngala ndlela sabe senze i-era and isihogo kwi-New Testament siphusile naso. So masikhangele ngubani ongabreaka le 430 years kungekho voice emhlabeni nguEliya qha. Then masiye kulongazali. Ayana. Zakariya bengavuyi ententeni. Hayi, ngoba iBhayibhile ithi waphuswa. Yo. More ukuze aye etempileni yafika i-angel ithi angel listen here ndima phambi koThixo. I'll give you a So sign. izinto endizazithetha kuwe andixoki. Wena uzozala iqala ibalisa umama wethi una-90 years sugeza wena angel una-90 years inkosikazi yam ayitholi bantwana ngeke ndimfumane umntwana. UElizabeth ugugile nam sunosi ngoba ndigugile akho mntwana ezawufika i-angel zange ibiziduba yamtsika. Njengoba angathethi kakhulu and bayayazi abantu uba le ndoda idibene nento phaa phakathi ngoba ingena ithethe yaphuma ithule. Until uElizabeth athole ntoni? Xa ezalwa kuthiwa isizwe sonke sasuku azuba yintoni na isiko lalo mntwana ngathi isandla senkosi siphezu kwakhe. Siphezu kwakhe. Jesus. Yimani ke nantsi apho ndiyakhona. Ndifuna ukubonisa uba the office of a prophet is at high level. This guy just said it easy. Thina siphishwe yicawe yanto abaprofeti bethu nani ngoba siphila kakubi. Imessage umama uthetha ngetanzi. Hayi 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 hayi. Unomvelo uthetha ngeetongues, uzo-interpreta abantu. Uvuyokazi. Uvuyokazi. Khangicela ngizona ngenza umzekelo wena, ningaqhubeki, ungahlali phantsi. Ndingakolive apha sendibethwa abantu bandikhathela ngakolive le nto ndike ndayibhude incinci, ungafuza kathi bandikhathe kangaka. Yes, kuJezabel ndamntwantsula eGreat Kai. Hayi. Ungena kwi-convention, ungene kuYouTube, uthi Great Kai. Ndamntwantsula, ndathi ndihamba ebhiding house, ndadibana nomntu ongumama, wathi into yenze phaya iyawusithatha iminyaka. Wasebenzisa igama elithi wenze ukhahlakahla. Yo. Wathi ke ukhahlakahla olwenze phaa iyawusithatha iminyaka ukumenda. Ndamdiliza mna, ndathi ndizile ukudla, ndisentabeni ngoJuni, ndiza kwiconvention ngoSeptemba. Ndabona ithrone, ndabona umama ongangelizwe ehleli phezu kwayo. Xa ndimjonga, ndisondele, yindoda nje lena. Xa ndimsondele, ligqirha eli, ngumntu ongathi uhlole indoda, unxiba impahla. Ndabuza mba, because kwakugcwele abantu phambi kwakhe beguqile, belila, besithi zipha amandla. Ndabuza mna apha embonweni uba who is this one? Wathi umoyingcwele nguJezabhele. Ndathi mna aba bathi bafuna amandla phambi kwakhe, kodwa ngabantu abathola ngazii-manipulator zakhe, ngabantu abamanipulatayo, abese ibadeploye emabandleni. Kodwa isimanga, into endayiva khona futhi bakhathana babelila, ngoba naye wakhala, wathi andinamandla. Yo. Wathi xa ndisithi andinamandla, wathi ubhekani ke nantsa iroom, amehlo amavela ahamba aya kulaa ndlu apha embonweni. Xa ndifika kulaa ndlu, emnyango kuphuma ismoke. Ndathi xa uThixo ndenza uba amehlo amagqobhozele, xa ndifika ngaphakathi kwangekho tata. I don't want to lie, ha-a, ndifuna uphosisa. There were women, kwakho mama, iisawundi zabo, indlela ebethela zana emizimbeni yabo, kwakuphuma ismoke. Wathi laa mama ehleli phaa, ngeke niyoyise le generation, amandla akekho kubo, amandla akwabaya. Yo. Uthi ke lo xa efika, uthi uzozalwa uJohn, uzohamba ngomoya. Jesus. Uzohamba ngomoya. Mhlawumbi iyaphosile, funeka ndiyenze le nto, ngoba mhlawumbi khona into ya, ndiyaxolisa abantwana, sixhengaxange sixhumaxhume. UJohn xa izalwa, kuthiwa kwenzeka ichaos, kodwa hazi uba kuyawuba yintoni isiko lalo mntwana. UJohn zange adle rice, uJohn zange adle roasted chicken. UJohn ukhulele phi? Ewilderness. Umelela. Bakhona abantu abazazi iikhilomitha zendlela lena nje, abantu abangabazibona iikhilomitha zento ezibhalwe ecaleni, susuze ube ordinary kanje. Iikhilomitha, xa kuthiwa ngu-10 kilometers uya kwatata uvuma, funeka uyazi uba kuthethwa ngantoni na. Yes, uLiving Bible uthi, fundiswa kodwa, it was 14 kilometers from wilderness to Judea. Apho ivoice kaJohn yaqala khona. Then uJohn wayengena sound system. Khawundibuze mna, umntu othi yilungiseni indlela, Yo. ndiyavakala kule ndawo, kulaa mntu ophakathi xa ndilungiseni indlela. Lutho. Wathi ivoice kaJohn 14 kilometers yatravelisa. Otheleke Wathi eJudea. usindisemile apha ethetha ngothando, yathi audience ezindlebeni zayo kwavakala ivoice ethi lungisani indlela. Yaphakama i-audience, wacimiza kwi-altar call, yabheka emnyango, ngoba le voice iyalandeleka. Abantu basiya iisofa, basiya izitulo, badecide yohlala ematheni. Zabona izirhulumeni uba inkonzo iyaphela eJudiya, ziyavalwa iinkonzo eSamari, ziyavalwa. Bathi kwenzeka ntoni? Bapha abantu. Wathi umpostoli ngaba bekho, yathi ibhishophu ngaba ngazi waphakathi, kodwa there is a voice in the wilderness. That was not John, that was Eliya. Oh, Eliya uzakwehla namhlanje. Yo. That was Elijah. Xa fika uJohn, wenza miracles, wabulala abantu, wenza ichaos uJohn, ngoba uYesu xa befika bembuza, bathi mfondini, ngubani, unguMesiya? Uthi no, ungubani? Athi I am a voice in the In the wilderness. Kodwa xa kufika uYesu, chapter 5 25, bayambuza kubani uJohn, uJesu athi ivoice, uthi John is a burning Yeah, it's a burning light. And a shining. UYesu uthe xa ijonga uJohn, akabona voice, wabona a burning and a shining lamp. Unanaya athi uphupha. Isibane esivuthayo. Then ngubani obulala uJohn? Yo. Yazi. Jezebel. UJohn ungqongqa intombazana phambi kokumkani. Yeah. The daughter of Herod. Le ntombazana iyatshaza phambi kokumkani, ithi intombazana. Ugulile. Anana. There are witches ezithunyelwe apha. Ngeke zimelane nawe. If they want me, they might come to me by 12 o'clock. You will find me alive. I am strong in the midnight. In the midnight, I am strong. Uthi ke lo mama lo. Uthi umntwana, "Mama, masifune i-treasures." Ugqiba utyeni engekakungaka. Singafumana imoto. Uthi tata uvuma umama sufuna moto. Mna I am from Old Testament. Oko ndandisemva komxholo kaEliya ndayibhuda. So into edala ndibe lapha andizange uzofuna uthini. Wena funa intloko kaEliya. Uyabuza umntana akho Eliya, uthi wena wazi into wena. Amakhaya intloko kaJohane. So awukwazi enkonzweni uba nomoya kaEliya uphinde udlale icawa. Yo. Ngoba uJezebel xa ifika iscan sakhe sokuqala uya-identify uba thi unamba uthwele the mantle kaElijah. So alenze lonke ibandla neSADC South Africa AOG uyazi kukhona into epowerful futhi from eyenziwa emkhathini kuthiwa xa ibizwa zii-accusation. That's right. And xa zenziwa accusation ziyakufanela. Then each and every ndawo endifika kuyo unamba waziwa ngokugeza. Abanye bathi wandixelela yho besingakwazi kuthiwa usile wena. That is the accuse. And ungalwa nabantu ubuzidiba ule nabantu ungayenzi khona zii-accusation zi-occultwa in the spiritual realm. Xa kuthiwa spiritual realm akuthethwa ngelizwe lisebhebhele. I-spiritual realm is a world that you cannot enter with this body. So there are two gates kwi-spiritual realm. One, kwenye igate kume Holy Spirit. Two, kwenye kume u-Antichrist. So for you to enter in the spiritual realm funeka umanireyitwe. Amagqwirha akayikhulula impahla ngo-12 njengehamba ngase nje akakhululi angene ebhedini ngee-gowns kodwa uhambe ngaze. Yo. Is automatically once kube 12 uyazimarinate ku-Antichrist because ufuna kufuneka igate ye-spiritual realm so that bazokuthi bebe-15 bakwazi ukukhwela ebhabhileni eyi-1. Le nto yakho yokuthi uvuka ngo-7 ube udiniwe uyitransport. That's right. That's right. Wena uthi uvuka lula ulele ngo-9 izolo kungo-6 ekuseni ngemihla so ufuna ulala ufika emsebenzini yokhayizi ndidiniwe utye i-Red Bull uyafika uzaloku undibona kuphela ebasket ufike emsebenzini sophethe izikho ezimbini kusekuseni. Ha, my God, ekuseni sophethe 2 yezicones. Hayi man, not izicones. Score. Iscore. So ufuna urefresha ntoni uvuka ebusuku kuyi-transport. No, that's true. And abantu abaninzi bakwazi uthakatha wena qha uthakatha but xa kuyothakatha kuthathwa your image yingozi ungathandazi ngoba uke ubekwe. Mna ndilwa nomfundisi warhasha ndibe ndithakatha kathakathi nix qha ezanto zizihayida ngayo and uvulnerable because akathandazi. So xa uDavide uthi uthetha nathi ngezanzulu so xa ulele ebhedini makulala umzimba but your inner man. Mawulele ebusuku makulale ntoni ibhodi but your inner man must be alive. Yide uve necephe eliwayo. Ulele wena but umntu wakho wangaphakathi uyatravelisa. Zange nadibana nomntu athi uncedile izolo undiphathele ijusi futhi uncedile ndiyabona neza apile zisekhona uthi wena khange ndifike nje esibhedlele athi uyaphosisa ungadlali ngam wena. Uthi hayi mfondini bendike kona bendiseJoburg athi ulinge udlale ngam izolo kuye ndibone esibhedlele ufike nam unxibe nesuti yakho ezikolo zize nawe ezi khanguye but when your inner man is alive. Ana. Okay, awukathi nomntu athi ndiyakwazi wena xa umuzi unazela abanye ndiyakwazi apho ndikwazela khona kwathi unyanisile nguwena ubili umazi ufuna uzazi uba wazelwapha unyanisile kukhona apho nifike kukho lapho zidibana khona. So umntu wakho xa ufile wangaphakathi ulala okosana ude uthi xa ungqinile ngaphambili bazalwane ungahlutshwa nayinto ndilala from 9 kude ndilala okosana. Ha, ikholo elina 10 years lilala okosana. You are dead. Spiritual, you are dead. You must know you are dead. So, number two, the duty of a prophet is to unmask the devil when he sees. The duty of an apostle is to build. That's right. Where there is an apostle, there is a building. And it's one uyazi ukuthi okay, when kuthathwa nge-ministries, there is no one a super. Bendizokunikeza bekuthiwa nexesha like bebekuthiwa sinenkonzo ka-10 nkosi yami, mhlawumbe ayaphangela abantu abaninzi, akho problem. Okay, wenze kule nto, the apostle is there to build. Ayikwazi uba khona umpostile engabikho building, because umpostile une-capacity yokubuild mentality. Kwenzeka iGenesis chapter 1 verse 28, go and rule. Abantu abahlala nompostile automatically bane-dominion spirit. Abathi xa bebengaphambili bazise ifii sayimisa kanjani le nto endisingenamali abantu becawa. Apostoli. Sathini umisa intente engenayo nesenti? Intente engamiswa ngesenti ukuthiwa ifuna amandla lelo qha udityaniswa i-10 rand ezi bezizidibanise namhlanje zenze 200, siyoqesha iveni, sihambe sikhangele indoda erelevant, sithi, "Mfowethu, khawuzosinceda apha." Sibane sibethe sicina sijikeleze kuthe kwiglobe yintoni efuna le uba kude kuqaqe nje umxhoko kuthe izawumiswa next year. Umntu azawuthobela le ntente this year uzawubathini kube kanti bezawusengela Jesu? Ungaze mpostoli noba kuthiwa sokwi-leadership ume nabantu abathi imali ayikho xa kuyiwe ententeni. Apostoli. Hayi. Ungaze. Ananaya. Ngoba le nto yenziwayo. Hayi. Ini mfundisi. Ungaze, ngcono uthule iqwaka kuloo meeting ungaxa ubuza uba uthini wena. Umlomo uyamangalela, umlomo into ezithetha ngomlomo usazoziphendula emva kwale 7 years sizabe sibaleka nayo esibhakabhakeni selucinga soze sothi kuthiwa ezulwini. Ujonge uthi is 3.5 years kweli cala, 3.5 years ngapha akatsho. Then when udibanise that 3.5 years, how many years? 7 years. Kulapho nabo bebefile bedliwe zingonyama sizawuvuka sibatyekeze ngoba kuzonyanzeleka sibabone. Akho mehla ngasumbona sabe singanxanwa, singadinwa, singaseli, singacingi, singena-depression, simxelela sisehla senyuka naye apha esibhakabhakeni, abantu bephakamisa amehlo bambone bengazumphatha ndawo ngoba bazamthenga ngelile labo. Hayi. Ngamtshela umuntu wenyama washo bread ncinci lo wami uzawubeka umjini ndingawenza nto, uzawubeka umjini ongene-building, bafoliswa, bafunyiswa laa mjini uthi Angene ngegazi labo. Izinyuke bafike xa belapha bayolala bakushiye uhafu, baphinde bathi kuyo bacinga abantu kwamkele Yesu kukuduka ungabi-natiming. Apostoli. Ha. Hayi. Hey. Iraga bafike njengami inja. Yo. Into yayitsibe rehab, isihlutshwa yicocaine, ihlutshwa yimandrax, itsibe into yayihlala phantsi kopipe, into iyafunda 7 days, 3 days uqoba ijezi, phakela 3 days etrakini, benzela unxilo okuthenga ipilisi akalibani mama lisesikolweni ucimba. Mna hayi suka, mna nanezidumbe zazikhala bezindlebeni zami. Uyindoda enayithatha nge-24 kaDisemba angeyiba namhlanje ufuna uba kanjani uyingcwele. Ndiyamcela, kukhona izolo basingathi azikaxolelwa kodwa Thixo ndiyacela awa nokuthi kuyakukhumbuza nambo uba bandinceda. Thixo ndiyacela, xa ithe tha kwintliziyo yam ibambi yho matata wakhalisa kwakugqirha kodwa ngumonahali ma enomngcini omkhulu, intloko yakhe yayijongise kwamonahali egqubhukile kule ndawo etsitsa igazi, simvudulule. Wathi, "Bafowethu, thathani yonke imali." Nanga amazwi ayihleli kum ingandibulali. Ndithi nebharini iibhaluni zekrisimesi mfundini, imayonnaise sasizitya ngamakhadi, imayonnaise xima imayonnaise. Indoda eyayiphethe ibhegi ibheke abantwana bayisuka eJoburg ifika sayivuthulula. Kwaphela more than 5 years izwi layo lalingapheli noba kusentolongweni liyakhala. Ithi, "Mfowethu, ungandibulali." Lacika la voice mhla ndamkela uJesu, uxelela ndikuKrestu. The day ndiphamisa ndiyacika la voice, kodwa xa ike yalithala Peter ndikhale, ndikhale usuku bonke. Thixo ndixolele nkosi yam. Where there is an apostle, there is a building. An evangelist is there to expand the church. Come on. Awusuke bavangeli kwazi ukuthi iitawula ezinkulu ezipinki. Umntu ophethe itawuli kudala wonke wayengangumvangeli kodwa ukhulu amadoda. Qualification itawu. Uphethanga tawu. Tawu sasisindisa ngetawu. Ngoba unesayizi yesihlangu kodwa ukhangele sakhe sasiyide and sibe white. Funeka isheti ingahambelani notayi ukuze ube kanti uright. Isheti ibe pink. Tayi ube brown. Khala ibe silver. Siyafika zulu. Ngoba tawuli pink awufika enkonzweni anihlali nje nabantu ezingenamlilo anihlali nazo. Nalo nodwa abanifikile kuba yi-conference niba nodwa ekoneni. Zange nafika kuzo zinto nafuna kanjani. Okay, so akho ngxaki. So thina ngabe siyahamba ngo-one siyahamba and sizenzele izazele ezingabisi intetho. Noba inkonzo ithizana kaze sifunule sonke ngozivuthayo siyahamba. Funa sihamba funa siphume. So sasicinga funa umvangeli yiloo nto. An evangelist is a womb. Yo. So when there is an evangelist, there is a growth. Awukwazi eSwanville ukuthi ukho abavangeli ukuthi isol singawi. Asikaye ebhlukhweni. Beke ngathetha ngebhlukhwe. Beke ngathetha ngeskate. Ndizathetha ngomntu ongumva. Wena soze ube ngumvangeli. Le ndlela uba kwasendlini yakho uthula isihlalo emnyango. Unalambethe inkulu lobo yomngane. Phofu uhlala wedwa, wenzela bani? Xa ubamendlela wedwa suku. Xa uye ebhedini uyaphatha 3 minutes. Zinkulu iingubo zakho ziba ziteki ke. Uhlala wedwa, ucinga ngumvangeli kanjani? Xa ucinge ngapha. Iposta yam nentliziyo yakhe yaxoka ungumvangeli. Indlela ethanda ngayo icomfort ayitsho umvangeli. Fosto. Comfort uyayithanda. Yo. Betha uthi ufika nje ubetha ngexawu uzisusu ngawena xa kuhamba. Uzethu uthi tsiqi. Uzethu. Uyohlamba ubuso usuba fresh. So ungahlala kanjani into enomkholiso enjalo? Khawucinge atmosphere yakho uhlamba 3 times uhlamba uphinde I'm correct. In the first week. So automatically inhliziyo yakhe iyaxeba suze ententeni. And when wazalwa intente kodwa ngokuthi kuyaqhuma. Kuyaqhuma. Ententeni. Utsho wena iyaqhuma ententeni. Kodwa wazalwa intoni? Tante. Laa ndawo iqhumayo yazala wena. A pastor is a heart. So a pastor is there to nature. Umntu ongumfundisi ngokwegift usazi sonke apha. Mna ndingakulibele ngoku nomvelo senkosi ndikhohliwe kodwa umntu one-pastoral ministry uyibamba once isenemayazi. Umntu one-pastoral ministry uyakwazi uba utata Marhashana usesibhedlele ubani bani. Yonke into kuhlala apha engqondweni yakho udaliwe unjeya. So awunomfanisa nomprofiti. So umntu one-pastoral ministry uyakwazi ukuthi egqwirheni ngumntwana wam. Umntu one-pastoral ministry uyakwazi athi egqwi athi yintoni? Umprofeti igqwirha ligqwirha qha. Yeah. Igqwirha and akazimadalisi kuba ligqwirha ligqwirha. So uyabona abantu awusufi ubafanisa ngoba basendlini eyi-one kodwa ii-character zabo ngoba umprofethi uneministry yokubulala lo uneministry yokuvusa. So umprofethi xa ime apha uthi mzala ndinamahlaba ninyangwe ngubani uthena yo uthetha kakubi samniki bani uthetha kakubi. No, is an anointing. Cela sithathe ivesi eyi-1 sivale inkonzo. Marko chapter 1 verse 26. Uba ndiphiwe amandla Yawadinga ngoba ngifikele ngokuba izinto Left with 10 minutes. least senzele abantu basecaweni, ingathi abakuvuma nevesi laa mntana simqhelise ngemali engako usuke emthatha, suke angavumi nevesi, akanavesi. Akanavesi. Uyaloqa qha. Akanavesi. Kanti into besiyithethe besiyithatha phi lathi? Akafuni umuntu azifuna kahle. Okay. Umoya ongcolileyo wamhlukumeza. Umoya ongcolileyo wamhlukumeza. Wakhala ngezwi elikhulu. Ithi iBhayibhile wakhala ngezwi elikhulu. Waphuma kuye. Waphuma kuye. Yes ma. Bonke bethuka. Bonke bothuka. Babuza. Ithi isiXhosa bonke bakhwankqiseka. Bebuzana besithi. Bathi. Yes. Kuyini lokhu na? Hasibayiboni nale nto. Yisifundiso esisha. Yimfundiso entsha na? Esinegunya. Yini mama? Yini lifike swakuvi? Ngaba imfundiso entsha na? Ngoba lo mfo kade ufundisa ngegunya. Yo. Funda kodwa siyathandaza. Uyala ngisho nomoya abangcolileyo. Kula mfundiso yakhe. Moya abangcolileyo. Yiyo. Mfundisi noma ingozi ukuyomisa intente imfundiso yethu ingalalelwe ngemoya engcwele. Amen. Bosumisa intente ngoba sinendlela. Kodwa inkosi ithwele ingayitholi kumoya engcwele. Oh, lixesha elingekha, lixesha belifuna siqale ku-24. Sikwazi sizovala kodwa sayikonta nje kusuka 24 25. Cela ma undiphathele uchapter 8 weZenzo. uYesu ufika kule ndawo. Ugqiba kuchitheka entabeni ezimkudla. 40 days and 40 nights. Uyafika. Yo. Unendlala yofuna ukufundisa. Ngaphakathi kwakuhlalela ukungena entempileni. Ngimfethe leyo ntempile ngoko kwakusithiwa zizindlu zezikhulu, the house of synagogues. Yeah. Yeah. Ma, funa uverse 8 so that ndizawuvele iqokole le nto yam ndiyivale. Chapter 8. Uverse 4 uzawuthi bazinjani baphuma ngomyeke. Awuvele uthathe uverse 8. Kwakukhona ukuthokoza okukhulu kulowo muntu. Qala ku-7 ma. Waphuma imimoya engcolileyo. Iya ku-6. Jesus. Izixuku zalalela. Izixuku zalalela. Nganhliziyo nye. Nganhliziyo nye. Ngokwakushiwo nguFilipu. Akwakuthiwe nguFilipu. Zizwa. Zizwa. Futhi zibona. Futhi zibona. Izibonakaliso ayezenza. Uyayibona into ebhalwa nothola kukuba ababoni. Abantu xa sibakopela uPaul bathi nina ningoPaul. Yo. Because bazi uPaul ekungqinwa ngayo kuthiwa uThixo wenza izinto ezingaqhelekanga ngesandla sikaPawulo. So thina xa singxola phambi kwabantu bathi usungxola ngoba wena unguPawulos. So bathi ngabantu mazisuka kule ndawo kuyo ungene uPaul apho bephila khona sibone izinto ebesenziwa nguPaul. Ifanele iBhayibhile zethu. Ndiyathandaza. Chapter 4. Yabethwa ibandla. Liyahlukunyezwa. Yabona ipetroli yokuhambisa iindaba ezilungileyo kwi-early church ibiba ziintlukumezo. Yo. Mandiphinde. Ya. IBhayibheli ithi wabasiya wema nantoni neentshaba, wasiya bani? UIsrayeli wema nentshaba, ngoba uThixo kwi-Old Testament, no, kwi-early church, xa ifuna uhambisa iindaba ezilungile ebefaka i-persecution. I-persecution bezingabenzi bathethe indaba, kodwa i-persecution bezibenza babe nendlala yokuthi igama likaJesu liyaphila. That's why bathi xa bebethwa kodwa thulani ngeli gama, zange baphinde babuyele ngendlela ebebebuye ngayo, zange bayofuna ne-consultation, baphuma babheka straight emvuselelweni, bakontinuisa ukuvakalisa eli gama. So apha kwi-chapter 4 belihamba ngamandla. IBhayibheli ithi uHerode wabasisandla ulabakarakapapa ulaba wabahlokomeza wababetha. Zazingahlupheki eza, ngoba njengoba ezi zisithi uJesu uyaphila, emva kwazo kukhona uElizabeth. Njengoba eziya zisithi uJesu uyasindisa, emva kwazo kukhona uMariya. Bathi Johane, thina sina-voice. Oh. Shapha. Thina sinamazwi amakhulu, asizuvakala, kodwa ikhona into, thina sizawupheka le nto niyithethayo, ukuze le nto niyithethayo xa niyithetha nemimoya ekhohlakeleyo, noba ke kwivangeli yanamhlanje ingahlabi, ayinazi intercessors. Ootata uBhengu xa bemisa intente, bebengafike bamisa intente, bakudeploywa kuqala ii-intercessors, zihlale ekhahisa unyaka, ade fike sobeka intente, umhlaba sewuvukile, ungaphakathi imiphefumulo ayiwinwa ivoice pha. Ah, funeka umama abazathi ngo-12 o'clock bathi noba nga-13 mile badonse, Thixo, ubadonsele kukhanyeni. Sithi bomama apha abangazixoxa ndaba, abazathi xa bengena apha bangene benentliziyo ethi Jehova Jireh, Jehova Nissi, Jehova Bhayipharazem, Jehova Sebawotha, kunza bayikhuza ukuhlaba mabeza sawakhaba madumoni. Hayi. Kuthiwa Philip wangena eSamari, wathi wenjenje ukuthanda komhlabathi, wenjenje baba, wathi Philip uzawuyeka kayeka, wenjenje ukulithanda ihlabathi. Uverse 8 futhi umakhashana sesithandaza, uverse 8 ubika katabali, uverse 8 wakhona kaniyakapa itute samemezela uFilipe samemezela, sahlangana isiqubu, kwaphuma amankazana esithaveni, kwaphuma amaphara. Kodwa indoda enjani le? Endoda emile endleleni ithi izani sibonisane, ngoba zimbombele ziyasulwa, ngoba zibomvu ziyahlanjwa, ngoba zibomvu ziyaxolelwa. Izani sibonisane. Uthememezela uFilipu, imimoya sitheni siyeka ithi hlabelele. Yo. Ixesha lethu isiqoqele iminikelo, imimoya engcolileyo ihlale nathi, ithethe izilwimi phakathi kwethu, iprofete, siyinikeze isikhundla kwibandla lokuqala. Yayingahlali imimoya. Namhlanje sizoyidabula phakathi igama likaJesu xa liphakanyiswa imimoya. Na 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 ni ni na na. Come on, intercessors, help me. Help me. I want to leave. Help me. Mama. Help me, intercessors, help me. uFilipu, uFilipu wangena eSamariya. Ushakakata. uFilipu ngexesha ibanga lihlukunyezwa kwakhona ivoice ethi Samariya kuFilipu waseparate uFilipu, uFilipu lidikoni wathi lidikoni mna ndizawungena eSamari, apha eSamari kukho indoda endizayimemezela. Xa eyimemezela imimoya sakapapapapa bakhona abantu eSwanzini abakwazi uadresa imimoya, bakhona abantu eSwanzini ngoba uDavide uthi izandla zethu izifundisile inkolo ezimbi zikamoya khona basakakaba ulabayakabalakaba asiphumanga mkhosi ngezandla zenyama, asiphumanga mkhosi ngekhanya wephonsi, kodwa our weapons akakorakabasaka, they are mighty to pull down the strongholds. Izikhali zethu ayizozikhali zenyama kodwa zizikhali ezikamoya. Namhlanje manje ndibona basekhaya yaseSwanzini izomemezela kwimimoya ekhohlakeleyo, Ngegama linamandla, ngegama likaJesu. In the mighty name of Jesus. Ngegama likaJesu. In the mighty name. Tata uMahlasana, uFilipu zangaphakamise ekhaya yaseJerusalem, uFilipu zangaphakamise ekhaya, zangathetha ngobhishophu, zangabalise ngoPetros. Yo, uFilipu akathethanga ngoJohane, kodwa uFilipu uthe xa efika eSamariya wathi nantsi intlahla, indlela yalenyaniso engumntu owasayo. Jojo Yesu, Jojo Yesu, Jojo Yesu, kulapha. Jojo Yesu, Jojo Yesu, umhlaba wakhe umenye udale wamphakamisa uFilipu, wamphakamisa ayelele uFilipu wamphakamisa. Uka. Receive oil in the name of Jesus. Power. UFilipu wamphakamisa. Wamphakamisa uFilipu. Wathi yena indlela. Ungabisasa mfowethu. Noma gqwirha athi uzosungenaphi. Khona into enza ukungona. Khona into engathengiswayo. Khona into engabhatalelwayo. Khona into engaphezu kwabathandazeli. Khona into engaphezu kwamagqwirha. Khona into engaphezu kwezangoma. Ikhona into engcono. Ikhona into engcono. Ikhona into engcono. Hallelujah. Basata, basata. Hayi. Kwavala iindawo zokuzalela, kwavula isitali samahashe. Kanti njengoba uvula isitali samahashe, noElizabeth umithi wena xa bebuyisana kwaqina izinto ngaphakathi. Wazalwa qala uJohane, vele wayesovula indlela. UJohane uthe bhabhatisa sengevala on a Sunday ngo-9 wamisa ubhaptizo, wathi imani kudala kuthethwa ngam, ayidingo namandla. Hayi. Yona imvana ethwala isuse isono sehlabathi. Wabhala amaHebhere uthi wangena usha, zange angene ngegazi lebhola usha, zange angene ngegazi lebhola. Ya hey nokondlo, before uYesu avuke, uSathane besiya ezulwini. Ivata kubanjula uphiko Job, noSathane wabakho, uSathane bengena ezulwini. Kodwa laa nto xa ivuke ngonini yaqala emhlabeni, wahlamba umhlaba. Hey. Wenyuka negazi layo, yho, wahlamba izulu. Yo. Savaleka iindlela zikaSathane, akasekwazi ungena ngoku. Yiyo le nto bhala amaHebhere esithi sinombingeleli ongengo-Aroni, sinombingeleli ongengo-Moses. Oh, mahlasana, owethu umbingeleli wadabula izulu wasemhlabeni, ubhango lakhe ezulwini. Hey. Athamo. Igama lakhe uJehova Jireh, igama lakhe uJehova Adonai, igama lakhe uJehova Tsidkenu, igama lakhe uJehova Royi, igama lakhe uJehova Bepharazeni. Lilabasatana uhlohla njengamanzi, igodelwayo iwimpi zikamoya. Lilabasatana ihase nekweliyalo waluphosa elwandle. Ebheneza kubhekwa lapha, uhamba nathi. Nantsidoda yamahlobekazi, nantsidoda ephilayo. Jesus. Wahlahla Kunesi ukhona umlilo zakwehla. Hayi, ndibona ilifu oqhawukamaphethana, uyaxoka uSathane abecinga kwagqibela yena wathi kusemele kwanabo. Jesus. Awuyaxoka Sathane. Ngegama likaJesu. Wathi kusemele kwanabo. Ngegama likaJesu. Wathi ebandleni lam laSathane, wathi kwigeneration yam aphaphephelehataabasa. Ndicela umoya kulo esikhishweni, umoya wecawe, funa amageza kamoya apha, funa izinto ezingenangqondo apha. We are going to deal with the spiritual level. Sizabhitha the devils and strongholds. Yes. In the name of Jesus. Kuyahlazuleka kwilizwe kamoya, kuyaqaqeka, imisebenzi iyavuleka, abafileyo bayavuka, abasezibhedlela sobalanda, Sasa. Ya ya ya. Umlilo, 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 Ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu Kristu, waseNazaretha, uthila, umlilo. Igama likaYesu. Yebo. Ngegama likaYesu, ngegama likaYesu. Shakataphala. Ngegama likaYesu. Wavale mntana wamehlo akho, ingxaki yabazali bakho iyasombululeka namhlanje, ingxaki yasekhaya iyasombululeka namhlanje, izinto ebezivala isebe yakho ziyaqhamuka namhlanje ngegama likaJesu. Kukhona umlilo ogijima kule tente, kukhona umlilo ogijima kule tente, ngiva amandla ahlaziwa phakathi, izinto ebezizijisiwe namhlanje ziyaphuma ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Yeke, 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 uright xa ilapho. Ushakataphala. Elabasaka. Ngegama likaYesu. Ngegama likaYesu. Ngegama likaYesu. Ngegama likaYesu. Rakataka. Ikakapakato. Izinto ezingenzeki muntu uJehova ziyenzeka. Indoda enamandla, indoda ephilayo. Ayikho into ebohlulayo, ayikho ezenqabelana Come, bring it, come. I'm going to pray for you tonight. Uyambheka akabhekwa, avala amehlo akho, uyamjoki ovala amehlo akho. Izinto ebezithethwe ngabantu namhlanje ziyaqhamuka. Izinto ebezithethwe ngabantu namhlanje ziyaqhamuka. Izinto ebezithethwe ngabantu namhlanje ziyaqhamuka. Ya, izinto eziprofethiwe. Yes. My God, you are the consuming fire. My God, my God, my God. The Holy Spirit is the Jesus. Jesus. He is here. Jesus. He's operating. Hallelujah. Umefikile phezulu. Rapalia, Rapakasheta, Parapashata, Urakashata, Uripashata, Uratakashalibasaya. Thank you, Jesus. Fire of the Holy Ghost. Fire. Holy Spirit.